Yo, move yuh pussy hole from yuh, yuh see mi a 9,000 dollar fi yuh, man. Di woman. Mek yuh go suck Doreen crotches. A pussy yuh a look. No soldier inna bumboclaat New York. So anytime yuh want a war from Jamaica, no, no. Bumbo bloodclaat. Go seh, do di war. Yuh coulda go a mountain a week. And get all who yuh want. Get something and come bumboclaat. Come then kill some a unu, yuh know. Suck unu mother. General bloodclaat four parents dem. When Supreme seh dem, suck unu mother one one a piece. Di woman want di 9,000 dollar. Yuh fi gi di woman di 9,000, yuh know. Man, yo, move yuh pussy hole from yuh, yuh see mi a 9,000 dollar fi yuh, man. Di woman. Mek yuh go suck Doreen crotches. A pussy yuh a look. That's a him box, yuh know. That's a. And mi auntie but him kind, him wi gi yuh front and back fi him. Mi nuh want no front from him. And mi auntie him kind, him wi gi yuh likkle pussy. Gwaan up deh, man. So why yuh tek him money? Then yuh nuh come when mi tek it from him, gi him. Yuh shoulda tek di woman money. Watch yuh face, yuh face yuh have dog shit. Doreen have nothing weh mi want fi rob. So yuh tek di 9,000 in box, yeah? Yeah, tell him fi come for it. Yeah, man a look woman. Di money a do it, yes or no? Yeah. Brawling deh, money a look woman. When yuh come for di money dem seh a bank. Yeah, that. Money fi inna pocket. Alright. Yo, dem a overpower mi. No, no. Wanna tek mi fi butt in? No, no, mi like that one deh. Give me the Lasco one, the Lasco. Give me the Lasco one, the Lasco. Tell mi seh yuh a go like yuh bad so. Mi mek a new song offa the Lasco. Raleigh Dreado, yuh a go like yuh bad so. Mi mek a new song offa the Lasco. Shimano, yuh a go like yuh bad so. Mi mek a new song offa the Lasco. Guinea Pepper, oh, yuh a go like yuh bad so. Mi mek a new song offa the Lasco. This one gonna fly out tomorrow, and this one gonna tek out the road. I must say fish roll, I must say fish roll. Give me the Lasco one, the Lasco. Yo, I man love up the Lasco. Mi nuh want none fi dash it for I man too. And when I and I and I a go a go go, yuh coulda see how mi a drink up the Lasco. Mi drink peanut, mi drink miself vanilla, and mi drink di one weh dem call Cremo, and mi buy up di carrot weh brand new. Give wi di Lasco di. Don't do bloodclaat phone talk. Just a quarter of man, mi nuh like talk. When yuh can't speak out, yuh just don't. Hey, boy, mi box yuh, man. Hey, boy, when mi have video, yuh tek video pussy. And download it and mek up a box, brother. How we a man? Hey, boy, I ram to me, thump up yuh face now, brother. I know why dem thing deh yuh do. Ah, what that, man? It's not no baby, yuh know. Come on, baby, up there, sir. This is my scammer friend, Leroy, otherwise known as G Brown. Yuh see him a laugh? Scam him a scam mi, yuh know. So hear weh him do yah now. Every morning him seh him pick up down a di container. But hear mi do him this morning now, now. Mi generally, mi nuh a go down deh go pick up miself. So him nuh know seh mi do dat this morning. So him come now and seh, "Rasta, yuh know seh yuh owe mi." Watch him. Weh yuh pick up? Weh yuh find down deh? Weh yuh mean yuh find down deh? When yuh find down deh, yuh nuh find nothing. Yuh find cleanliness. Find tissue paper, tissue paper. Leroy, cut out yuh fuckery. Strong J LP outside. Yo, mi nuh go back today. Mi a get it straight. No, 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 man. Just move that. Yeah. One more time, please, fuck dem. One more time, please, fuck dem. Hold on, buddy, hold on, buddy. My cousin finally get to see our aunt he's always saying he wants 100,000 from. So weh yuh want from her? Weh yuh want? How much money yuh want? How much? How much yuh want? 100,000? But mi nuh have 100 cents. Mi nuh have dem kind of money. Mi never get dem fi give yuh. See, yuh see her now. Tell her weh yuh want. Eh? Mi see it on, I see, mi see it on social media. And somebody seh come show mi. So how much yuh seh yuh want? 100,000, mi fi get it from? What? Weh mi a go get it fi give yuh? Yuh hear? Weh mi a go get it fi give yuh? Yuh come down wid it. Come down wid it. Come down wid it. Come down where? Come down where? Where? Where deh? Come down where? Eh? I'm foreign. When yuh get flu, it sort of tickle, yuh know. Yeah, it a tickle right here. A flu yuh a go get. Flu. Flu mi a go get? Yeah. An early stage like that. Yeah, so yuh have stages, yuh need honey. Stages. Yeah. Yuh need some honey. Something sweet fi gargle yuh throat. Gargle it? Yeah, yeah, yeah. Yuh just gargle it. Oh, yuh gargle yuh throat. Yuh can't gargle yuh throat. Oh, yuh gargle it. Mi have water inna mi mouth and gargle. I said, gargle it, mek mi see now. Mi can't gargle mi throat 'cause no water inna mi mouth. Yuh have to have water inna yuh mouth. Try show mi as an example. It cannot work so. Just do it now. But take water, some water, just put some water inna yuh mouth. Put yuh, put mi. Yuh can't gargle yuh throat. Oh, yuh gargle. Yuh bloodclaat laughy, yuh must laughy. Oh, yuh gargle. Well, mi nuh know. Mi nuh know how yuh gargle. Yuh go so. Yeah. Do it, mek mi see now. Well, bloodclaat, mi go do it, and mi nuh have no water inna mi mouth. Nothing wrong wid dat bloodclaat gyal. Look at the joking, look like the mother. Like the virus mad, dem a mek dem not. Go so now. Go so. Yuh nuh go wid somebody. Go so. Yeah, seh yuh gargle. Do it now, mek mi see. Mi cannot do it. And no water deh inna yuh throat. Water haffi inna yuh throat. Show mi how yuh gargle now. Mi nuh gargle nothing, man. Bloodclaat, yuh come down wid di sodomite, go borrow bumboclaat ways and style. Hey, the Republic, that's why yuh love Trump. Because dem inna da world deh, yuh know. Dem love the sodomite. No, Trump burn it out. Dem bloodclaat inna da world deh. So mi a ask yuh, white supremacy. Sodomite go bumboclaat borrow. Oh, yuh love we out. So mi ask yuh how yuh gargle now, so, oh, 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 so. Well, deh come, mi nuh know. But then some people love the bloodclaat dem people, 'cause dem do the fuckery. And yuh into the fuckery, that's why yuh like dem, some of the Republican. Dem do a whole heap. Alright, yuh nuh go see what dem a go bloodclaat do. 'Cause dem nuh have no ideology. Dem nah go rule off on a principle. Dem a go do everything dem bumboclaat feel like. Hey, watch. Mi think a di right person. But dem nuh have no idea. Dem is not a Democrat, yuh know. Dem nah live up to no principle, yuh know. Yuh see what dem do the last time? The 4 year dem did deh. We nah talk about economy, economy. We talk about people. People and dem feelings and how dem feel. I don't seh demonstration can go on, yuh know. But what type of demonstration? Yuh have peaceful demonstration, yuh have fuck demonstration too. When dem seh